Nawr i'r gegin ni'n mynd nesa, rhywbeth bach ddigon hawdd i chyfartoi y swpes fel Lisa gyntaf heddi. Ti fel Lisa? O ie, ond ti'n meddwl beth mae'n hawdd, ond mae fe'n flasus tu hwnt. Mae'n addas ar gyfer y teulu cyfan a fi'n siŵr bydd yn un o'r ffefrynnau ar ôl i chi drial y cwpl o weithiau. Ni'n defnyddio QR, dwi wedi defnyddio'r frest fan hyn, so mae gyda fi brest y QR a dwi'n torri fe mewn i ddarnau stribedi ten weddol hir, ond llwch chi wneud e'n giwbiau, does dim lot o ots. Felly ni'n defnyddio cyllell miniog i fynd trwy'r cig yma, stribedi hir. QR yn gig iachus iawn hefyd yn dynnu, achos da ni wedi bod yn canolbwyntio mis dwytha am fwy ar Ionawr Iach, ond wastad yn syniad cael ei golwg ar yr iechyd. Mae'n plant i gyd, ti'n meddwl maen nhw gyd yn licio QR nad ydyn nhw. Maen nhw'n gyfarwydd ar nuggets bach yna, felly dyna'r sam i dwymo. Dyna beth gath angharad i swper neithio, cyn ydy sy'n ymwneud. QR, mae'n mor hawdd am beth oedd. Odi, a mae fe'n flasus. Odi, a mae'n haws i gyginio bron na chi garall, achos roi yn y ffwrn am ddigon amser a mae'n iawn. Yn gwmws, ie. A dwi ddim yn sychu mas yn gloion, chwaith. Felly, i ddechrau gyda'r QR, nawr at hwnna, ni'n mynd i ychwanegu mae eisiau un llon llwyfwrdd i bob brest i chi'n ei ddefnyddio. Felly mae gyda fi doi mewn fyna, felly doi llon llwyfwrdd o fel. So mae hwn yn mynd i fod yn ddishbach melus. Dwi'n mynd fel arbennig, achos dwi am yr stwff sydd yn rhedeg allan. Na, di, mel cartre ni hwn, i fod yn onest. A mae'n flwydd oed, felly mae wedi dechrau... Wrth gwrs, mel cartre. Mae wedi dechrau cyledu ychydig, ti'n meddwl. A wedyn mewn at hwnna, yr saws soi, yr un faint yn gwmws to, felly doi llon llwy fwrdd, mae hwnna'n llwy weddol bach, dwi'n dweud tymed bach mwy o hwnna fyna. A wedyn, mae lan i chi wedyn, os ydych chi ddim yn hoff o arlleg, gadwch e mas, neu os ydych yn ypsetio'ch stymog chi, ond mae gyda fi doi ewyn o arlleg, mae'n rhoi blas hyfryd, felly dwi'n ei ddefnyddio fe. A tip bach i chi, os ydych chi ddim yn hoff o dorri arlleg, dwi'n mynd off yn fynedd i gael... Llywch chi i ddefnyddio yr ewyn, defnyddiwch grater yn hytrach na un o'r pethach bach mlaen sy'n faich i olchi. Sy'n eisiau plicio'r crôn i ffwrdd, jyst i rwbio fe yn erbyn y grater. Mae'r crôn yn aros i un ochr. Dwi'ch ddim ddim yn munud os ydych chi ddim yn hoffwr gwynt ar eich dilo chi. Wel, mae hwnna yn dip bach ar. A ti'n mynd ti'n troi fod drosto, ond mae gyda ti yr garlleg un ochr, a mae gyda ti yr crôn yr ochr arall. Felly mae hwnna wedyn yn barod i'r bin neu i'r compost, a mae hwnna yn barod i ddod i mewn yn y dish. So, at hwnna wedyn, to, os ydych chi'n defnyddio hwn, chymod, chi'n coginio fel gyfer y plant, pidwch chi'n defnyddio gormod o chili. Chili fresh yn arbennig, dwi wedi'n ofio dod o'r chili bwyr yma, brawn yma. Felly, bach o'r un o'r cwbwrt, i'r powdwr, neu chi'n lli cael eich chi'n yr chili flakes. Mae'n jyst yn ddarnau, jyst yr hadau. Mae mwy o bobl nawr, fi'n meddwl, yn prynu'r planhigyn chili, a cael dy fer sy'n ffenes y gegin neu rhywbeth, a wedyn chi'n gallu tynnu un bob tro i chi eisiau chydig bach o chili. Neu rhewi nhw, neu sychu nhw hyd yn oed. Dod i nhw ar bach o gotwm a'i rhewi nhw, a'i sychu nhw. Felly mae hwnna wedyn yn cael ei cyfuno. Nawr, beth dwi'n neud adre, os na estyn am y bag yma, mae gyda fi nifer o'r rhain. Petai ni'n neud y dish yma, dyn ni'n neud e yn noson gynt. A os fydda i agor y bag, dyn ni'n arllwys hwn wedyn mewn i'r bag i selio fe a ddod i fe yn yr oergell dros nos. Mae'n marineiddio yn y saws. Yn gwmwys, mae'r lasteiddio yna gyd wedyn yn cyfuno yn y dros nos a mae hwnna yn rhoi blas hyfryd. Felly mewn ar QR nawr, newn ni esgus bod fi wedi dweud hwn yw 20 munud o flan llaw. Mae eisiau 20 munud wedyn ni o leia, ond mae dros nos yn gret. Wedyn trwy ni'r gwres i fyny. Os ydych chi'n gweld bod lot o sydd yn dod wrth y QR wrth bod yn ei goginio, a llwyswch ei bant er mwyn gallu ffrio. Chi'n meddwl weithiau, os oes gormod o sydd, chi'n ffili ffrio. Ie, mae'n potio. O di, yn hytrach na ffrio, mae bacwn yn ei gwmwys yr un peth. Tynnwch y sydd i ffwrdd, dwi'n chi'n nôl yn y bowlen, a llwch chi ychwanegu fe nôl ar y diwedd i gael creu'r saws. Felly mae hwnna wedyn, chi'n gallu gweld mae tipyn fyna nawr, so bydden ni nawr adre yn jyst yn allws hwnna i ffwrdd fel yna, yn ffrio hwn, codi'r gwres i ffrio fe nes bod yn brwno chydig bach a wedyn ychwanegu hwnna nôl. Nawr, o fewn dim amser, bydd gyda chi, ddod ni hwnna ar y gwres fyna, bydd gyda chi QR sy'n ddysgu o tebyg i hyn. Mae hwnna ddech yn hyfryd. Mae ie, nad yw e, mae lliw arbennig yn mynd arno fe. A chi'n lli gweld, mae yna tamed o saws yn y gwylod fyna. Llywch chi i weini hwnna fel mae ie, neu os newch chi ychydig o noodles o flan llaw a'i dreino nhw, cadw nhw ar wahân, llywch chi ychwanegu yr noodles. Strown ni hwn lan ychydig bach.
Blas dwyreiniol ar hwn yn dod, ti'n meddwl, achos mae gen ti'r melyster neu mewn yna ag eto, mae gen ti'r soy sauce i mewn yna hefyd. Ie, fi'n siŵr hefyd, ti'n meddwl, os na bysau amser dy ti o gwbl er mwyn marineiddion iawn, fe allai ti goginio fe'n syth yn gallu ti? O, gallai, ti'n di wneud unrhyw beth ti'n moyn. Rwy'n ni hollol hawdd i wneud i de, pan mae plant yn dod. Mae'n jyst er mwyn cael y blas perffeth. Felly, twy mor noodles mae i fyny, a wedyn i weini fe mewn, beth sy'n gyda fi fan hyn, mae gyda fi yr cos fan hyn, nag little gem, lettuce, jyst i gael wneud rhywbeth bach iachus ar gyfer y plant, felly snack ar ôl ysgol neu rhywbeth fel yna. Neu, os chi am wneud e'n brif gwrs, gallwch chi weini bowled cyfan ar hwnnw fel yna. Mae yn edrych yn wirioneddol. Mae gwynt yfyd yna fe, nagwysau. Nawr te, os yw estyn am fforc i chi, symud hwn. Mas o'r ffordd fan hyn. Os ti moyn jyst trio peth o'r cywiad yna? Sori, mae eisiau doi. Na ti. Diolch yn fawr iawn, reit. Mae'n syndod faint o flas sydd yna. O, a un peth dwi wedi'n ofio. A mae fe yn y teitl, felly dyna ni chwnegu bach o'r... Mo'r hadau. Yr hadau, yr sesame, dros y top. Mae yna fel yster yna. Mae'n cynnwys cic bach efo chili. A'r soy sauce hallt. A mor hawdd, sef beth i'n lygo. A mae'n rhaid yn gwmwys. Gret ar ôl ysgol, felly. Rhywbeth melus nes ymlaen y rhaglen? Wrth gwrs. Edwch ymlaen. Yn bendant. Dioch nôl ato ni, mae'n rhyw ddwy funud. Pan fi Dafydd Rhys yma roi cyngor ar siwt i edrych ar ôl gwallt sy'n gwynu. A hefyd mi fyddwn ni'n cael hanes y ddrama newydd gyffroes, Feddawr Byd i Ben. Mi welwn i chi wedi'r egwyl.